но да нам за това ложба я сме успели на учените да видите на разписи Министерства за здравие, да се стали деле приспева от здравствени домч Мария Пилича, така да, умреко смо успешно сдружили мочи и другите инвестиции припеляли до конца. Подобно сме же туди при других инвестициях, в здравствени дом успели се там да ще туди в приходни са нещо чака като сестра. Но оба проекта са потребна, паркирища слох, можем речи. Грипа за то да се найде уредина паркирища по здравствене дом, озирано на северни страни здравственега дома до Шманскега потока. Грипа за КПЦ е захтелна инвестиција, скоро да близи 600 000 евро, гретуди за ден покритих паркирищ. Сопа, съведа, та паркирища нужна потребна, здравствене дом има, съведа, толико и толико изходалцев, пациентов, ки сем прихајајо, крајати па туди то паркирище, ки би го наријано, како туди јавно паркирище, туди кај туди становански блоку, ки имају вајени паркирищ, здрасти дом блоку Коенцев, тако да је ступам да во доходњем лету, по литачнем лету, по придобивано документација, успели во прорачун заготовити, че не другаче се први дел средства да зачнемо с инвестицијом, да тим заклучимо. Tako da to je ena izmed prioriteti naših občinskih naložb. Sveda to, kar je pa direktorica omenila, da bi bilo potrebno preurediti vhod v ta zdravstveni dom, nekako urediti povezovanje hodnik, da ne bi zdravstveno osebje hodilo izven zdravstvenega doma in iz vhoda do vhoda. Je pa seveda tudi projekt, na katerega, če se bo dalo, bi bo tudi kot občina ustanoviteljica oziroma sostanoviteljica zavoda se prijavili, če pokušam strezni razpis in upam, da bomo uspeli.